Tuni i thukupna Lai Thiangtho ka tel sia Korintu nina a khan lian 13 a nong ngana hi. Korintu nina a khan lian 13 a nong ngana. Hong se, Lai Thiangtho sia sia kan hong se masa te. Korintu nina lian 13 a nong ngana. Upna sungah nungta na hi uh leh na hi ngawl uh. Na kitelna tui na noma le noma kize-et un a. Sia sungah kize-et zang hi kisit un a. Aina noma tungah thu kikhen un. Na kisitna uh, na kize-etna uh sungah na lelpa na uh leh Jesu Christ in a note sungah hong nungta hi ci-in a et taktak hi ngawl ziam ci. I sim Topa kammal tungtawn a Topa na thupha hong pia ta hen. Amen. Ina, hih Lai Thiangtho sung i pai man a, laksakna i pai zong nei le hoi ve, Pu Leng Kawh ciang na, nupa zong khen zo hi. Ina, Pu Leng Kawh sia hi a sa bangma, leitung pilna sungah a sia vuan hi bangma, tu sia ei tu zong na hong hi Pathian na hong pawi vai. Hi a sia a thawh khong a bawl khong haksa peuhmah hi ta na ama van deng thiam ko nupa na puak thei hi ciang na. Te hi a sia, ama kungah u kingen thei tu hi. Ei, ama na a tawm thei bel ngen vai, ei tam thei bel bel yang hi ma. Hi lo te tung dong, i son sam tung ma i om na ko, i sepna na u si zia to siam thei dong. Tua tak haksa peuhmah kei bang ka ha na thak lo ama hi na. Ei kungah om thei lui lam sia, Topa hong pawh thupha hi ci ama sa na pawh tawh maw. Hi na tuni, Lai Thiangtho i sia ka cin sung hong suak ka kum nopna. Korintu pawlpite sia, eima pawlpi bang lian hi. Paul in a Korintu pawlpite tungah sia, laithak nih a thak laitak. A bang hun laitak in ci leh kum 3 a cin zawh ciang hi. Ei zong pawlpi kum 3 cin zo. Hi na kum 3 hi zo, ka sapna, a nuntakna, pawlpi sung a nuntakna sia sia. A tung tham. Hi na, mangte na, ci la, a pung, a form ci a pung sang. Te sia bek om a, a thin sung, a content sia ta maw a sung a, a nit tara te ta sia om hi. Pung sang bek om a, a nit tara om maw, a hi hua. Khak bel ciang le, Korintu nina sia na sim lo te, a khak bel sang hi tong ya le. 13 na sia khak bel. Hi na ma, na so, a khak bel a, a vaithak na hi. Vaithak na sia sia thupi ma. Bang hiam ci leh ma, thongta zo hi Korintu sia thak laitak thongta sa. Thongta i ta na te sungah, ama a thongta zo ciangah, Roma sang kipaipui ta. Ciangah, a hilna i sia sia, ei bang sia lang, i pa khawng te na, hong nusiat tu nai te kam vaithak, te tak sia bang ma vaithak. Hi na kum 3 sungah et ciangah, a kisam bel a sa sia, upna thu. Na upna kisit un ci. Hi na tua upna kisitna tu sungah, Lai Thiangtho sung i et belap tu tam peuhmah sung pan a tawm tuni na kikum tawm ci sia, i mai, kong kinial, kong kinginna hi, thungetna nei masa tawm. Hi na Pathian hehsawlna kote Pa aw, lungdam tuni, na nipi ni thiangtho ni hi Sizang Tuiphum pawlpi sungah, ko teng Topa aw, nipi kal khat hun bawlsiate sungah nong ompui a. Topa lungdam ko tu in kong paite aw, Topa aw, mailam sang kalsuante vai theampo ap tu hi zongin, ko teng khat le khat ki-itna tawh in Topa nangma mainuai kun dek thei tu in thupha nong pia te lungdam kong ko. Tu zongin a Topa aw, na kammal tungtawnin hanthotna tawh a zang kei muh na kamte Topa aw, cian awng kei thiamna pilna hi ngawl a, tuni na a za tu kilawm pawlpi mite theampo i za tu a kammalte nangma na a nging tu kei aw hi ta hen a son hi na Topa nangma nong hi zawk na tu in hun theampo ka Topa Jesu min suang kong a masa hi Topa aw, cian awng. Amen. A masa pit belna, i upna tawh kisai sia sia, tu eite zong sia i pai sia sia upna khat te kinei. I up sia bang hiam cih leh masa pit bel Pathian om hi cih um mawk kipai. Pathian khat bek om hi cih kipai. Pathian a tapa khat bek Jesuh nei hi cih kipai. Tua Jesuh na kei hong ngum a, kei hong tan a nuntakna tawh hong tan hi cih. Tua Jesuh sia sia a lamdang Kha Siangtho tua in a piang hi a, mihingte thi sung pan a hong pai hi ngawl cih upna. Ka teng theampo sia sia, sim to lam upna sia sia, Lai Siangtho sungah kia tawntung bangmah na. Tate upna khat sim teh kipaisiat zo hi. Tasia bangma Korin pawlpi deng teh deng upna mah a nei mah hi lel. Ahi hang Paul in tua deng et kik leuleu ciangin tua upna sungah kalsuanna kineisa Korin pawlpite bang kisam lai hiam cih na kisit un cih na. Eimah cia sungah a pawlpi bup a kisit un ci a, mi hon a sawlna hi ngawl. Mihing khat teh, eimah khat teh na upna sungah kho niam kho mual hiam na sit ni ci. A kho sia koi sia hiam ci sia i tel tu a deina. Ina Korin pawlpite sia, tua sung pan a piang tute sia bang piang hiam cih leh, kamtuam a bek khong usa pia khong om. Ciangin another gospel ci a, Apollo pawl maw, Paul pawl maw cihna, tua bang na kikhen. Ciangin hun a kul hi ci khong, kul mawl hi, tapidaw, Jews te i ngeina khong, i let kik kul hi ci a, tua bang a upna tungah behlap ciangin Jesu khat bek, Tapa khat bek, Topa Pathian khat bek tung pan a hong pai. Amah na hong ngum zo hi ci sia tungah ding nawn nawn na kibel, kilap liak, kibelap sia sua. Tua bang mana ei zong tuni ngaihsun leng i pawlpi sung, ziak sung bangah, ziak sung bek ngawl leitung bup a tu laitak a, a kibelap pi khat sia bang hiam cih leh, na upna tawh ina mukna na ngah hi ci lo maw? Tua sia thu bek upna, by faith you are saved. Upna tawh na mukna ngah hi ci. Ina tute bang hong pai hiam cih leh, eima tapidaw sung lampipi Kawlngam na tu nung ina December tha sungah kum 200 cin kibawl hi. Tua sungah main speaker khong den bang ci hiam cih leh, upna tawh ina suahtakna kingah hi kong. Dalai Lama ci Tibet ngam a kung hi pa ciang ama upna tawh suahtakna ngah pi lel hi ci kici thong hi. Ina tua ni a kison sia sia ei tapidawte i, Kawlngam bup tapidawte i lampuite, Kawlngam sungah om kum 200 cin sia sungah kison hi ta na. Eima ngah mukna sia ma Dalai Lama zong na ngah tu hi cin upna hi thong. Hei a Jesus tungtawn a pai hi ngawl ta na, ei kisam hi ngawl. Tu ciang na leitungah upna tutuam om sung pan a absolute truth ci vet, minam a kong sak ngei sa ina, absolute truth sia sia a kho upna khat, thuman khat bek om hi ci. In tu ciang hi normal thuman sia a ci ni a, a na nam piang hi ci thong hi, relative truth ci. Ina tua sia sia tua ta hong tam peuhmah ta na, tua te na bang ci hiam cih leh, in lai Dalai Lama kia hi zong, Gandhi hi zong, ama upna tawh ama mukna ngah tu ci. Eima i mukna i ci sia sia Topa Jesu tungtawn a i upna sia sia, Jesu tungtawn nawn ngawl a, tua te zong na ngah thei tu ci bang, upna tungtawn a suahtakna ci sia tua kison zo hi. I Kawlngam bang sia sia tua sia na sia peuhmah. Ciang na ei Sihzang sung pan ei nei sun Lai Siangtho sang, ANTS ci tawng, All Nation Theological Seminary ci a, tangdian i nei sia, salam i hong lampui sia sia, tua upna sia sia, kidinna sia bang hiam cih leh, absolute truth ci a, ki sung daw yum ci, a man te a ci maw, a man khat bek om, tua sia sia kikhel ngei ngawl hi ci, upna sia dong kiding a. Ciang na a kikhel sia sia, leitung mihingte na kikhel. Adam hun pan kipan mihingte hong piangsuk, piangsuk sia na, fashion khong nang tu laitak kikhel, kikhel sia, kong no lai, kong bang, tangval tu mang, kong sia, long pant sia sia, mun piat bang nang ma zai sia, bel, bel kei. Tua sia sia hong pai to sia tu ciang a, bang pan, ku chat hi. Tua kha ve te, hong pai le leu, ci bang, i puan sil khong nang. Ciang tu laitak a, ngaknu khawngte i puan sil khawng en la Kawlngam bang te. Tangtawng a, i pite hun khawng a puan khawngte pungsan khawng kisil kik la leu zo ci bang. Tua bang khawng hi na. Tua sia kikhel tan sia sia mihing bek hi a. Pathian sia kikhel ngei ngawl hi. Pathian sia Adam hun lai a, Pathian sia sia tuni Pathian. Amah a puan le lai bo, a ngaihsutna le lai bo. Tua sia kibang hi le. Tua dan a, tunung kum ci ni lai a, Lai Siangtho i sia ki-at sia sia hit mi nawn bo. Absolute truth ci a, a man khat bek om hi ci ni sia kiding nawn ngawl a. Tua bang kilalai, kilalai zo hi ci, ci thawng hi a, tua sia sia tuni ei sung zong a om. Hi na, ziak ngam bek hi bo, Kawlngam bup, leitung bup sungah a om upna, upna piak, piak khia ci tawng hi. Tua sia, tua tak om hi ta na. Tua sia hu a, Paul zong na, kum 3 pha piang, Korin pawlpi sia sia, na upna sit un ci thawng hi. Ciang na Lai Siangtho sung en leuleu. Ama sibit na upna tawh kisai a, a thuthuk bel sia kuan kung hiam cih leh Abraham upna ci. Abraham sia Topa Pathian na a sap lai na, a hek ngei ngawl, a hek mahmah ngawl na ngam ah pai in ci le, promised land ci a. Kamciamna ngam ah pai in ci. Tua hi sia mah, Bangmah, bangmah hun a zak ngei lei ngawl, a heak ngei lei ngawl. Tua kawm na Mesopotamia pan na pai na, tua Israel, Philippines gam, Canaan gam ah tua pai. Upna vingveng tua pai. Tasia hu a Lai Siangtho sungah, upna i pa hi ci maw. Tasia upna a khop bel hi. Ei tuni na Abraham bang na hong kisam hen a, tua sungah Michigan na tua dong a pai na, tua sungah tua bang om thei ci a pai ngam tu kuamah ki om maw. A thu kidong lai ci bang a pai na bang hi ta, a bang bang hi hiam ci kipai. Hi na, Abraham hi leh a ngam buppi nusia nuntakna, a pupa nuntakna thapo nusia tua, a innkuan tek tawh mah pai. Hi na, tasia sia upna pa hi ci bang mah. Tuni tasia a khop bel upna hi. Heak ngei ngawl sungah Pathian i kammal tungtawn a muanna hi. Tuni Pathian kammal siasia a nungta kammal hi uh na, i Lai Siangtho Pathian kammal siasia te tungah din tu upna khop hi cina hi. Ciangin a, tabang hong pai to lel uh sia na, Mosi hun deuh hong thei. Hi na, Mosi hun laitak na Topa Pathian na Israel minamte nang suahtak tu ni hi. Kum 400 val bang zia sungah sal a na om zawh sung pan na suakta ta, na ngam. Abraham tungtawn a hong promise, hong kamciamsa ngam sungah cia tu, tua suahtak tu ni hi ci. Cia laitak Mosi sia kimuang zo ngawl hi, um zo ngawl hi. Ka mite zong na hong muang ngawl tu hi, ama le ama, tu pau ci la confident nei ngawl. Ama le ama ki-um ngawl, yo ci ci maw, ama sek cha ngawl maw, tua sungah. Tasia, Abraham upna, Abraham hi leh a heak ngawlna mun a pai. Pai ngam, Mosi sia pai ngam maw. A mite na zui ba um ba thong le ci a. Dau maw, tasia laitak. Matingka. Tasia hua, Topa Pathian kung hi. Tua le ka mite uk theihna tu ci na, ma na, i bang a, khat aw ciang khat, Pathian i seppui tu sia tua na te kalsuan. Hong kalsuan hu bang ma, ama Pathian i ci ma sa a sap na sia hua. A up zawh ngawl uh na, Kanaan taktak, Kanaan taktak zong theng zo ngawl hi ci ve, Lai Siangtho sinte na. Te sungah kilak lo sungah khialna mawhna a bang, a mai, thu ngen phot ngawl a bang suangsak a tui piaksak ci tete hi ngawl lo na. A kipat pan kipan, ama le ama Pathian i sawl bang lian a, Abraham bang na, ni lian hi leh. Cia, theng na na ding hi ci, piang theng zo ngawl, a kha pel, mual tung pan hi na, tua Horeb mual kan zawh ciang a, ngal mu bek na ma theng zo ngawl hi ci. Cia, cia, a upna, a thuai ziang zo, a upna kicing tak zo ngawl hi uh na, tua ngai. Tua zawh ciang, tabang tuni ei zong i dinmun sung en leng. Tuni Topa Jesu na, nang le kei tu na, a nuntakna hong pia zo a. Ama um theampo na, tawntung nuntakna ngah zo hi. Nang le kei tu na i mawhna theampo puaksak zo a, tua mawhna theampo tuni na, ama pulak le te, hong suahtaksa, ngupna hong piaksa ni hi, hong ci hi napi. Tasia sia, i za, tawntung a um bang hi maw ki om na, tasia sungah tuni i upna i sit tu zia tasia. Mosi zong muang zo ngawl, tuni ei zong muang tak hi hiam. Tu ziak sungah tawntung nuntakna kei a ngahsa, ka mawhna Topa Jesu na maisak takpi hi ci na, i upna hiam. Tasia sungah i lungmuangna hiam. I cinna om hiam maw. A tungtham a lasak tawh bang tawh i vote i piak khiat tawh, sawm a khat piakna hi zong bang hi zong i piak si. Tasia tungah ding tha i hona ziam maw, i upna tung taktak ma ding ziam. Tua upna sia et tu hi. Hi na Mosi zong um zo tak ngawl hi ta na theng ngawl hi. Piang ei hi leh tuni na um takpi hi na leh theng duk hi ci sia tuni na, za nung pi ci lo, tasia sia, i up tu hi ci sia sia, i ngaihsut tuni i khensat tu leh, tasia sia, i thum zong a khawk sia tu hi. Tua ciang na Mosi zawh ciang a, Israel kumpi sungah a masa phit bel a kikoih Saul kumpipa thu i ngaihsut tak, ama upna i ngaihsut tak. Saul kumpipa sia sia, a minamte na kumpi deih khui a ci ciang, Topa Pathian na, Samuel a kamsangpa tung ci. Nang thu hong ni ngawl bek dong ngawl na, kei mahmah zong Topa hong melsia hi ci. Hi na, minam dangte na kumpi nei a, ko nang kumpi deih ung ci. Tua ciang kha bel ciang na vawtsak kumpi. Hi na, ama na leu ciang a Pathian sawlna hong ni ngawl. Pathian sawlna ni ngawl a, tua Philistine te tawh ngal kisim ciang Topa na bang ci hiam cih leh, numei patang kuamah khen ngawl tu, bangmah ciapui ngawl tu ci. Ai, ama ngaihsutna bang hi hiam cih leh, aw, Pathian na hong zawpui hi ciang, Pathian lungdam vak ci na, tua sung pa khui khawng a limci bel teng kham le ngun a pha bel teng, tua teng teci a pui thong hi. Pathian i sawn le tua teng deih bong amah. Tua teng kul ngawl hi ci, hi zong ci a pui tua teng tawh. Biakpiakna vawt ci ciang Samuel la kamsangpa, biakpiakna ni sali sung vawt tu hi a ci sia zong ngah zo ngawl na ama sia lawp lei lam na a pha bel a nei teng tawh Pathian pia hi. Tuni khat vei Pathian i biakna sungah Saul tawh kibang. Eima pha i sak bel sia tawh Pathian kibia hi. Eima sang pan, eima sang pan. Pathian in a mai hong deihsak biakpiakna sia bang hiam? Tuni ziah sung upna bek pai sia bang hiam? Ina te sia sia tapa khat bek Jesuh a um te ti. Jesuh um tham bawl hong upna ngah. I zak hi, i hia hi, a hia te sia tungah ding zo bawng. Ina eima i phasak bang biakpiakna, sumpi khawng pia kisa peuhmah, nipi nisim a biakpiakna bek dong ngawl, home cell khawng ahi zong, ciang na, nupite thungetna ahi zong, antanna ahi zong, ci teng tham bawng sia, eima phasak bang le eima kilawmsak bang, Paul, Saul bangin kipia. Topa Pathian na a biakpiakna ka sia sang ka thungetna ka deih zaw ci. Saul na a thu ni ngawl a, a kisawlsa bang na ni ngawl a, ama deihna, Pathian na deih vak ci a pha bel a ngaihsut sia tawh bawl. Tuni nang le kei a pha bel Pathian eima sang pan ngaihsut sia tawh Pathian na tui na i vawt ahi hang kicing zo hi ngawl. Tua sia sia thungetna ahi le hi ngawl sia te thupi. Ina, Topa Jesuh a um theampo upna ngai. Topa Jesuh sia a dang hi te thong ngawl. Pathian mahmah, Pathian hong tuaksuk. Ina khat vei Pa, Ta, Kha Thiangtho ngaihsut. Tapa bek upna ci sia bangbang hi a ci. Tapa sia sia Pa hi nginge ci. I thei sia ua, Tapa min tawh ci sia, Pathian ama min tawh mah kingen hi nginge a. Tua sia sia tuni na, kiphawk la. Tua sia sia phawk ngawl, um ngawl, muang zo ngawl, Tapa sia kua hiam ci zong a, i thin sungah, i tuatnate sungah, a Pathian dinmun sia hong kidingsak nawn ngawl sia na, hong ngumpa, thupha hong pia theipa, ci bangin a kituat ziau. Tua sia kawm na tuni na ei, Pathian i deihna sia bang hi ta ding, Tapa um sia ci sia bang ziau. Tuni na hun sakna sungah, a ci sia bang mah na, biakinn ah a pai Pharisee pa le siadawngpa. Ina siadawngpa hi le kei, ka mawhna le nang mahmah i kilawm ngawl kei ci. Tunung a, tapa taimang zong Pathian kung le ka Pa kung kong khial zo hi ci. Ina tuni ziah i pai a thupi bel sia sia Pathian mai-ah kilawm ngawl kei hi ci a pai hi zaw hi. Kilawm kei ci pai tha hi na le te hi tuni na thungetna i ngawl. Puan zong a pha bel mah kibang zia hun nang tan teng tawh kithai lian lo. Kilawm mahmah tua bang, keimah ngaihsutna sang pan a kibawl. Pathian hong na kilawm hong sa liam sa mah liam, te sia ama sang pan i va, hi zong, keimah dinmun tawh an tuat ciang, a kilawm bel mah hi kituat. Hi zong te sia a thupi bel hi maw. Tuni na, a thupi bel sia sia. Pathian nang mahmah i, kei tha thu, leitung ka nuntakna, a kilawm mal khat zong kilawm ngawl kei. Tapa taimang pa a Pa kung a hiak kik lo, Pathian mai le ka Pa kung a hong khial zo. Siadawngpa na, aw keima mimawpa khi, nang tawh ina, kilawm ngawl khi, a ci ciang le Topa na, Topa Jesu na a sonte-na sung bang ci ci le. Ama, biakinn pan na a ciah kik ciang na, thuman thutak tawh ciah. He came home justified ci. Justification ci ci, phiangmat ci, aw thutang suah na ci. Tuni ei, biakinn pan i ciah kik sia na, thutang suah sa ciah te, Topa i deihna. Hi na te sia peuhmah, tuni na, i khansa thei bua, i thin sung a om thei bua lai thong le te sia, tuni, Paul i ci bang mah, i um le sia, i sit tawntung tu mah, i sit vinven tu hi. A dang, antanna tu na nga tu khong ki up khong te, sep zawkna khong up zawk te, kipiakna te, sep zawkna te hi zong, sawm a khat pia biang ci a Pharisee pa i ci bang te pawl, te pawl te na ei, Topa mai-ah maipha kinga maw. A tapa tungtawn a i din na sia lian hi. Tuni Jesu Topa nang kei tu na hong thisa, ka mawhna hi teng nong silsak ngawl hiam ci sia. Ama kungah a nungta Jesu hi. Ei vantung, vantung a om Topa hong ci na, a sang mahmah omsak. Tuni Jesu sia eima kungah hong nginge. Ama kungah thintak tawh a pai sia sia suahtakna, na te sia sia upna kisitna. Ciang na Saul i upna bangmah na, Saul i up bangmah. Eima phasak tu na i va bawl hang, sacrifice ci na piakkhiatna te hi zong, sahal, sangaw biakpiakna hi zong, meihal biakpiakna hi zong, zia sumpi sawm a khat piakna te hi zong. Tua te theampo sia sia tuni, tua thupha sia kisonna tua kizang hi bek a. Tua sia uh a ei mahmah suahtakna ngah ngah hi tua thong lo. Kiang na pe ngawl cina hi ngawl. Tua sia sia thin sung takpi na piak sia bek man nei, Topa na thin sung a om bek. A puasang a, a kimu thei, a pawi a sia sia. Tuni na mit tawh kimu thei, bil tawh za thei, kam tawh i son thei, i khut tuh thei, piang thei thei. Tua sia Topa na hong en hi ngawl, na thin sung a ni. Thin sung hong mu ngi nge. Ei khat vei, hi va zing in a ki hi. Ina kha vei lai piak khitna tawh kisai Sia Kam Thang i ci sia ka son ngei sa. Bang ci hiam cih leh, sumpi bus ka ciah deuh ciang a, bus ka ciah deuh sia sumpi koih sia sia. A dang mama kikeng ngawl sia na sumpi kikhon tete sia ma haza bo mui ma piak kul. Sia haza bo mui sia hiam pe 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 ta na Topa na thupha hong pe tu yak ci. Ni khat vei vei haza pa mai sa bang mui hiam, Pathian na tu hi ve ci a, i kipiak i thin sung sia te sia. Tua sang a tam a piak, sum hau te i piak a piak sia. Te sia sia, thupi ngawl, nupi nu nong, haza mama tu hi ve a sumpi. Nang ka san piak ni ve a piak sia sia. Pa mai sa mama tu. A pa mai sa mama kawm sung pan ma, oh, Pathian na tu ve ci na ma an pia hi te sia hua, a man nei ci na. A ting ka na na pe tu Pharisee kawm te sang lo na te, thupi sak zaw ci, i mu. Ciang na, a in lai, Saulu zawh ciang. Paulu, Paulu upna hi leu te. Tuni upna i sit tu sungah. Paulu na, a misan, a masa min sia Saulu hi sa. Paulu na, Pharisee te hi a, Pharisee sung pan zong a Benjamin nam pan. Ama Judah minam te sungah minam lian bel te, kiphasak bel. Ko nam lian te, koi bawi koi hi a ci te pawl maw. Hi na, ta sia na, ama Pathian na tu siam kinei hi bel maw. Ama upna tawh, Pharisee te upna sia tawh Pathian tu siam a, Jesu nungzui tam po that lum a pai hi maw. That lum, Stephen te ko no ama meng tawh na kithat lum. Tua sia sia ama ngaihsutna sungah Pathian na tu siam mama kisa hi. Tuni nang le kei zong ngaihsut hi sia sia, Pathian mama tu na siam mama zong kisa hi zen zong. Hi na, tua i sep zawh maw, ei sep zawh bangmah maw, ahi na sia phawt sia thupi a. Tuni na, Paulu zong ama sep lai hi le na sep tak hi. Mihing that dong tak hi na, mihingte Jesu nungzui cihte that dong tak. A khak bel ciang na, tua ama i Pathian a itna thin sung sia. A lamkhial hi kawm na, a upna kisik kia. Tua ciang na, Pathian na khak bel ciang na ma sam. Upna sungah a khop bel tu na dinmun a hong koisak. Hi na, tu laitak na Lai Thiangtho sungah a tam zaw sia ama a ci le, ama i Kha Thiangtho i hilhna tawh a sia. Pathian i zat bel hong suak. Hi na, a kipat lai na, Pharisee hi lai na, a thin sung taktak ma Pathian tu na, a thin takpi a nei uh na, Pathian na te sia ma na zang tuk suak. A nungzuite sang zong na zang zaw, ci sia, i mu. Paulu i upna kikhialna sia sia tuni. Ei tek zong i upna te khial ko. Tua Pathian a tu hi ve ci, tu laitak na leitung en la, ngal kisim a note ISIS kawng ci kawngte, amate Allah ci, Pathian a tu sia. Amate zong phansin sen ci a, mi ngawng bit phu ahi, Creator God sia sia um ve. I up sia Pathian, a min a Pathian sia sia kibang. Tua sia tu ci amate ci ngam kei. Hi na Pathian a tu ci ngam kei na ci sia zong Topa na hong ngen hi maw. Tuni Pathian tungah i thihna tu sia, i mawhna i thisak tu sia. Ei man thisak thei ngawl ta na, aman hong thisak hi ci a san tu sia. I mawhna i thisakna tu sia sia, ei mah kithisak thei ngawl. Tua sia lu na, Tapa hong paisak, Tapa na hong thi lo a. Tua mawhna khempeuh, Jesu na hong thipuisak lo ciang ei suak. Tua sia i san ciang. Paulu zong tua sia tu sia ma tel maw hi ta na. Ama i hih zawhna, maw na thalu va ling ci khawngte. Aw, a Pathian ngal hi ve ci a that lum. Tua ta, i mu Islam te sia. Amate mawl bawk ta dangte kan hong that lum hi ve. Paulu i ni nang a dinmun sia lian. Hi na, tua sia a hi hua. Kha bel ciang na Topa na, a thin sung ma mu hi ciang na, i sia thihna ma sia sam a, ama na tel sa tua ciang na leitung bup tel na tu. Paulu i upna kikhial bangmah, ei zong i kikhial ni sia. Paulu i Damascus hong lam tungah kikhial ni sia, mei tawh kihal a, ni thum khawng kua mawng liang a om, tua ci sia zong i tuan maw le. Tuni nang le kei, i thintak lungtak tawh na, i omna sung pan na thu ngen na, kei mi maw hi bang ci po lam Topa na hong sam hi le. Tua sia sia tuni na, Tapa um theampo ci, Johan a lian 3 no 16, 18 na sung en ciang, na tua sia sia, Tapa hang kawm na suahtak na sia. Tua ciang na, nungzuite en na, upna en leu tawh. Nungzuite sia kum 3 tentan pia hi. I ma pawlpi bangmah kum 3 pha zo. Kum 3 sung tentan a piak zawh ciang a, a kitha tu tak ciang, Ama in huan bel PDU huan hong ne nial lai. Ei bil bel kum 3 sung tentan Topa Jesu paina hong pia le kizui mahmah tawh um ka hi uh. Ama a nungzui teng thak pawh piak thamsiat. A kithah lut tak ciang mate hong lau. A kithah lut tawh ki, tesia lau. Ina tua vawtsiat tua a lau pu ina nusia hi. Ina kum 3 pha zo tentan pia zo Jesu nusia lai ciang. A hiang bang hun ciang hong kho kik ziam ci leh tua Topa Jesu hong kithat lum, hong tho kik, hong tho kik sia a man ma a kithat lum, a khut ma hong man zong a kilak sia hi. Thomas bang na, ka Topa ni hi ci hiam. Tesia upna kho maw lai hi. Bang hun ciang hiam ci leh, Tha Siangtho hong buak suk ciang. Topa Jesu na, no no na sung na khong na tu na, hong hiltu, upa sia sia ci dong na tua, counselor, thu kikuppui tu hong pai ciang. Tasia ciang mah na kho ngam ina, a upna kho piang hi. Tuni nang le kei a tu na, tua Tha Siangtho sia ei sung hong um zo hi. Ei tu na, hong tuak piang ci ngam, hong tuak sa. Tua Tha ina tuni, mawhna hina hong telsa, vek dong mawhna, mawhna pan na suahtakna tuni Jesu kung i zat theih lam hong hong sa. Tua a Tha sia sia ei ma sung hong teng nuam ing hi. Hi na tuni Topa tesia, Topa Tha sia nungzui teng kum 3 sungah a nusia tawntung sia sia tua Tha khat vei hong buak ciang na amate nuntakna dongtak nungzuite 12, a kitel kik sia, Judah lo kitel kik sia dongtak na ngawng ana hi zong ciang na meihalna hi zong ciang na, kithalupna namcin tawh ci ngam. Tuni nang le kei, i ci le sa tu sia thupi nungte Tha sungah nuntak hang hi. Nang le kei upna i sitna sia sia leitung ci le sa nuntakna sia sungah paina tu hi ngawl a, Tha sungah i nuntakna tu sia Jesu na bangbang hong honsak hiam ci. Nungzuite zong Jesu taktak man Tha i nasepna ciang nang le kei zong tuni Tha le nasepna sia i san kul hi. Aw Tha Siangtho Topa uh i ci kul hi. Tha Siangtho Topa ci a pawlkhat le leu ciang na thu ngen sian, Tha thu sungah diang sian, a ngaihsutna tungtawn a lungkimna khat kinei le leu sian a, lawmte pau ciang seidei kei khawng ci siang, tasia zong hi tuan lo. Seidei kei a, lam kei a bang a om pawlkhat zong tua ngupna sia sia tawntung nuntakna ngah zo khi cia, a lungmuang a thinmuang ngawl lai om zen hi. Tua thinmuanna sia sia ka mawhna teng Jesu na hong puaksak tak ngawl ni ziam, ka mawhna teng tak hong puaksak takpi Topa nangman tuni tua thupha sia sungah hong nuntaksak tan cia. Tha Siangtho i hong hilna, hong piakna, tasia sia tuni na i san ko. Tua sungah, Topa kammal sia sungah titsa nei ko. Ei leitung nuntakna sungah Pathian kungah titsa nei tu cit la, mihingte sungah titsa kinei maw? Khat le khat i ngualtam sung le titsa kinei maw? Minam sung le kinei maw? I pasal i zi cile sung zongah titsa kinei maw? Nina a ol ziau. Tuni a thupi bel sia, tua titsa nei lo ciang thunitna pai ta. Hina Topa Pathian in a tapa khat bek kong pia hi ci. Ei a sang kinei. A hiang tasia sungah titsa nei hi. I upna tuni na, i pawk kik ziam maw, i kalsuan ziam. Tua kalsuan na sia sia tuni siam le sa le siamna tu zong hi ngawl lai. Tha sungah i siamna, i siamna tu sia hi. Ci le sa tu na siam tu hi na le, ei kileilot thei ciang, in khat le khat titsa nei ngawl, kithumuan ngawl. I thumuan ngawl le theampo zong Topa na thumuan ngawl na sung pan mah zong na Topa na, hong sam veve. A thumuan ngawl veng ci na tuni na Topa tungah, i pai kul. Ama kung thumuan ngawl, i suak i sanggamte kung thumuan, innkuan sung thumuan ngawl, i lawm ngawl sung thumuan ngawl, nasepna sung zong thumuan ngawl. Thumuan ngawl na sia sia tuni om tawntung lai, bawk kilkil ngawl hi pian tha. Tua ding theampo zong tuni na Topa kungah upna sitna i hiah kik tawntung tu, i hiah kik tawntung tu. Bek dong mawhna a thupi bel sia sia, tua ding theampo sia sia Jesu na hong sil ngei ziam. Sisan sungah na kisil ngei ziam ci sia hi. Tuni sisan sungah kisilna mawhmaina ti sia sia tuni a thupi bel hi a. Ei tha sungah lawpmawhna nopsakna kong hi ziam ngawl hi ci sia pawt hi. Ciang na, ei, tulaitak i upna sia bang hiam ci leh, in dan a kipat lai ci bang mah, Pathian khat bek om, Jesu sia Pathian i Tapa hi, kei hong ngum hi, kei tun a thi hi, a sisan hong buai, Kalvari mual tung a thi a, ni thum ni ciang thokik a, ci te sia, hehsa, he leilam kisa na te sia, umsa na tuni hiah kipat. Ahi a, tasia thu sia, i ngaihsut tua ei upna tawh ette leh a bang om ziam cih leh Jakob a lian 2 a no 19na sungah bang ci hiam cih leh Pathian khat bek om hi ci-in na um uh ziam? Pathian khat bek ci-in pha hi. Nuaite zong na um a, kihtakna ka lim hi ci. Tuni ei Pathian khat bek om, Tapa khat bek om, Ngumpa Jesuh hi ci. Umte, biak sungah um ngawl kuamah om lo. Ahi hang nuaite zong na um hi ci. Nuaite na um a, nuaite sia ling hi ci. Ei tuni um a te ling ngawl hi ve. Nuaite up zah zong ki-um ngawl hi. Tasia hu a, Paul in a, Korintu te tung na upna sit in ci ci. Tuni upna sit te sia tu sia lian hi. Nuaite sen tawh na ki-um ngawl hi zen hi. Ei up ko ngam ta na. Ngam ta ci a, Pathian in dei ngawl ngam ta na te. Thukham nam 10 sung na te teng bang zui te en la. Ci bang mah, ka son ngei sa bang mah na khak bel, na sia bang en la. Ni na, na kim na pamte, a nei sa lam sa te na yang na en ci mu. Ki en na bang te sia, koi sung ki wok zong lo, nisim ma na, i khial tong lo, hiam, te sia sia, nisim ma Topa kum ma te sia, mo ma i ngit tong lo, te hi ngi nge. Ei mo ma na kut dia hi te. Siang na in rai a, siama nu, siama lam na, tin na hong piak na sungah, sali vei, 70 vei, ngupna, mo na kimaisak um. Hi na, ei ma, Pu Zang Kung khong zong a pawlpi dia, nang nu pau te khong, ne ko khong, Pu Thang Bawl te theng kha bel sang hi. Pawlpi sungah, Topa thungetna sungah, mite mawhna ka maisak bang ma, keima mawhna maisak tan ci. A mite mawhna maisak zo ngawl, kisa lei lam sia na, Topa thungetna ngawl, a sim nuam ngawl om zen hi. Te sia sia lamdang mah kha, mite mawhna mah maisak zong lo thei hiam mah. Maisakna tu ama kung pana thahatna nget ko lai ve, taktak sia. Ei mah hi zong ngawl hi lai. Mi mawhna hi laitak man Topa Jesu no te ci hi ci sia tu sia. Tuni mi mawh hi laitak i hi lak sia, Topa na hi pui tan cia, te sia le pai. Hena, 70 vei, sali vei, mawh maisak ci dana. Ciang na a dong, ziau sung a dong sia, a dong na, sali vei ci tum a ci sia, sali vei ci dana, khat vei dong ci ci. Ei, mawh maisak mawh mawh lo. Hei ta tua mawh maisak zawh na tu sia sia, tha ina na hong siam ta, Jesu ka nungta na na hong siam tu. Tuni ei mah hi zawh sia sungah i din laitak te bangmah sawt thei ngawl. Ina ding zo kisa peuhmah, Saul te khong bangmah, Pharisee te bangmah, ding zo kisa. Ahi hang tua i upna sia sia tuni, duai mangpai, duaite upna sen zong thei zo ngawl ci sia, Jakob Lai Siangtho sung ci bangmah, tua i upna sia i sit kik tu. Duai a sen, duai a sen te a khen lam a kita liang lam phalai tu, kita miang ngawl lai, duai a sen zong thei zo ngawl, i upna hi pana hi. Ei u ko, kinungta. Nungta ci ciang na, tuni a thupi bel sia, a pawh pan a ming that ngawk cina hi bo. Ngual khong long suang te tiang, ngawk te tiang, a neisa muk sam la cina hi bo. Tuni na thin sung bek hong en hi, thin sung a thin thong hi. Topa na thin sung hong en hi. A pawi a na vawh thei te, a pha kivawh thei lo long hi. Mihing a ngilote sia, Kawlgam bang na, ci dang, ngilo ci, Yakhaite hi. A pawi a sia peuhmah hi. Hei a sung pan pukal peuhmah. Hi na Pathian na, tuni nang le kei, pha le hong pai si, i sungah om si, a pukal si, a chimthel si, i thin sung si. Ei, pawi a sia a kam, hi, bang ci di, dia. Hi na, minam dangte bang na, bang ci hiam cih leh siangte sia, a aw niam nop ciang sia, hong thiam buak zo ci. A hiang a taktak ta bang a hi buak ci. Te bang mah siangte i chimthelna no. Te chimthelna te sia sung mahmah zo. Eimah le eimah kipuak zo ngawl hiang. Topa na hong puaksak. Ina, te teng thiam pok zong, i kipuak tawntung na, i upna sungah kisitna thu sia. Tuni, biakpiakna tam mahmah pet a kithiansuah hi bo. Sangau biakpiakna pet a kithiansuah hi bo. Tuni, i thin sung siansuah sia. Tu mahmah Topa mai-ah, eimah Topa tawh kipeh aw thei a. Tuni upna kisit a, lote upna te sia tungtawn a, a kithiangsa kisuah hi, thin sung siansuah thu. Nei sia ngam bang sia tu laitak, nei ziak thengtek zo hi ve. Ngam sungah, khua thiansuah ci khawng bang khawng. A khuate thiansuah nga, thiansuah duai mang deng koi hong ta hi. Ina, a thiansuah te ziak kisam hi zong, a sung sang sia thiansuah te. Eima sung sia thiansuak peuhmah lo, a mun khawng thiansuak in hi. Lai Siangtho sungah a mun thiansuahna om leh om. Mihing sung pan a kithiansuak hi. Ina, eima le eima kithiansuak hi hi la lo, Topa Kha Siangtho i muanna le. Tua sia muan, tua sia deina hi. Tua sia i up tua bek deina hi. Tua kawm na tuni, na upna sit kik in hong ci sia. Duai mangpa, duaite i upna sen zong thei lo, ngol bang ci kitel tum masa. Pharisee te bang na keima le keima i kisakna ka vawhte zong hi ngawl le ve. Saul kumpipa i, ama i Pathian kum a piakkhiatna teng tawh Pathian na deihsak vak ci a, a vawhte thong ci khawngte zong eima le eima biakinn khawng kihel a, biakpiakna sung kihel a, mun te tawm a kihel a, i pau, i vawt, i septe theampo, te theampo hang a Topa na hong ngaihsun te i vak. Ei sep thei om ngawl a tua, tate hong ngaihsun hi ngawl a, ama ngaihsun hi zaw. Ama ngaihsut hi thupi hi zaw ngawl a, eima ama ngaihsut ciang na, ama zaw na te tawh hong tel piang hi. Ama ngaihsun bana le, ama hong ngaihsun ngawl hi le. Tuni, khat vei eima deihna teng bek tawh na Pathian i nek le le. Te se deih te, yang sungah, ang kam, nasepna khawng i tan ngawl na thuci khawng, hong kidrop ngawl na thuci khawng maw. Tua bel nasep ngah na tu, ni tha tam zaw na ngah na ci. I deih teng bek, i deih teng bek ei ci tawntung. Ama deihna sim cihna bangmah i ngaihsun lo. Ina Pathian tawh ei la kipia sese, a pi zu kul hi. Eima deihna i nget bangmah, ama deihna sim bang hiam ci. Ama deihna sese, ama kungah i thin sung i apna. Tuni thin sung ap lo peuhmah maw, leitung cil a sa sung peuh a. Ina, a post tham kimu thei teng peuh a, ei om sia sia, tua sia cinopna. Paul na, Korintu pawlpite sia, a post tham bek om ahi na sia, mu lo lo kita na, tua sia ua, Korintu pawlpi tungah cina hi. Ciang na, eima le eima i kihisak hun a, hi kisa thei hun a sia sia te sia, i kihih thei bangmah om hi. Zong a lian 8 nong a na sungah i lian. Mi mawh hi laitak mahmah ci, na mawh laitak mahmah. Tuni ei tek zong khat dong kuamah mawhna nei ngawl kuamah maw, tu zing pan kipan a piangthaksate zong mawhna mah tawh kiom ngei hi. Leitung sia mawhna mah hi laitak na, i ngaihsutna tawh mawhna, i sep tawh mawhna, ciang i mu tawh mawhna, ci khawng. Tua teng thei bawh tu a kinei ngei hi. Tu mahmah Topa kungah hi ka mawhna theampo hong maisak ta. A maisak thei nangmah bek mawh ni Topa hong ci a, hei sawh nget. Sia dong pa i, kei mi mawh nang na kilawm mawh pa ki. Tapa tai mang i, pa nang le Pathian kung hong khel zo. Tua kong tu na hong sang tan ci sia tan na tuni na, Topa kungah, ama mang ka kik a, i thum kik a. Tua ciang na ama tak man hong za, hong sang hi ve ci sia zong, eima le eima te sia sia, i thin sung. Hong sang tu, sang ngawl tu khawng i um le zong i nget ngawl tu, sang tu cia um tu. Te sia hi, upna ci sia tu sia. 15 kum si so si ka pai lai. Tha khat sung tindan kipia hi. Kei bang, te lai bang za ta kisuang ta kiam ci le. Kisuang ci le, kitha suang ci le, sia ngawl kihisak. Tua sungah pai theampo sungah, pilna a sang bel hi, buai ngah zo, tuate degree, biakna sang degree BR ngah zo. Ina, tua si so si paite sungah a masa bel a sang bel pilna hi a. Tua sia te kisuang liu leu na sia kisa peuhmah. Ina tha khat sung te lam kipia. Oh, mi mawh hi na teng hong theng bel tia, thong bel kison. Sia Kote, sia Lamte, tu nung mama zia sungah ci, Indiana ci, Atlanta ci, sia ma man ka niang te. Tena, mi mawh hi na hong ci ci, ya bangma, Kawl pau ciang ya sa mi si. Tua sia theng dik dik. Oh, pilna le zon ci khawng te a lui thong. Tua sung en tai a praise and worship lai sa khai, pilna hi ngawl, thiamna hang hi ngawl hi ci lai sa bangma. Tua te zong hi ngawl. A hing, a hina khat mahmah kei hi sak te om ngawl. Tua zong te kha bel ciang a te, si so si ka pai man a. Tua sia sia, oh, kei hi ngawl lo kei. Hi sia sia bangma kei ka puak ka ken ding sia a lui thong hi ci sia. Tua sia ka ya zawk ciang a Topa tung ki ap zawk ciang. Topa zong na hong telsak hi. Hong kithin muangsak, hong lung muangsak. Ina tua sia pan kipan sia sia, kei zong kum khat khawng Pathian kipia tu, ni khat i te vantung, i ci zawk ciang Topa le kisi le ngaihsun tei vak ci sia pai ka hi. Kum khat kipia le, kipia ko leng vantung a ma tawh kituat hi dia. Ina kum khat kipia tu a tha khat sung tentan dawh le, a kum khat hi nawn nawn lo, te ciang a, Tua ni pak kipan sese Pathian, Topa nasem tawh a kipia suak ka hi uh, 85 kum pat kipan sese. 86 kum khat zawh ciang, a ciang lo sim suak tawh ciang a, SRP bang ci kong ka sep ciang sese. Tuni, tesia pai hun a kipan kik tui leng ka ngah zawh tui leng hi ngawl tha tu. Ahi ta zong Topa na hong he suak, hong telsa. Leitung vai tawh a van a theampo sese a lui thong hi ci ci a telsa. Tua ciang ama kong iap ciang a Topa na hong sang tak hi. Topa kong a tua Tedim, Tedim hong pia Tedim ju, khup, hall, khup, lai sa, biakinn hi. Hi na, nitak ki-ap tak ciang, ki-ap tak ciang. Ngolom na ap no tawntung hiam, bangmah ngolem apsak se thupi ma khak pel te ki ma cin, o keimah ki-ap ti ta ci, tel ki-ap zawh ciang na te ciang na, cinmuanna kinei. Paul bang na ka mit khong te va zai lo hi tuan bo. Thakhat thu a pu uak leng lei bo. Ka ci dui le luang tuan bo. A hiam, o Topa nangmah no kong sang hi ci na sia sia, ka thin sungah nuam na te ciang na, a pai suak ka hi. Tuni nang le kei tu lai taktak ma dong na te sia sia, koi sung, koi sung ka leng, i upna sit ta. Ka bang Topa i hong san na sia sia, a thing ma yui, a hun, zing ciang koi kul bo, zo ciang koi kul bo, zo ciang a piang tu thu se ei khat sung na kei hol, minute khat sung, second khat sung. Ahi zong, tu laitak na nei se tu hun lian. Zing ciang tu zong, ei khut sung bo. Tu laitak na nei hun sia sung a, Topa kung a, kei mi maw hi liang. Nangmah na kilawm maw hi liang ci a, ci sia ta tum ki sia, deina na, Paul in a, Korinth te tung na upna kisit ki hun. Topa Jesu na nungzuite kum thum tawntung a upna kisitsakna a khak bel ciang na, aw, sia ei ci na tha siangtho buaksuk ciang na, te ciang na tel. Nang le kei zong sia ei ci na Topa na tha siangtho tawh hong telsak. Tua sia sia, tuni Topa in na sepna lian bel. Sia sia hi uh na, Jesu sang un, Jesu hang khawm na ngupna na ngah tu hi, a ci. Jesu ngawl a dang lamdang om ngawl hi. Biakpiakna le hi bo, sangaw biakpiakna le hi bo. Tuni, nangmah le nangmah na thinsung takpi na piak se. Na piak se na thinsung hi ci sia tuni na, a thak na phawk tawng hi. Topa na, khat sim tek tawng a, i upna sia tuni na, a lam man lam man ngawl sia hong telsak ta hi na. Khat tek na, a thak in, tuni bian pan cia kik lo tek na, a thak in a cia kik tek tu na, khat sim tek tawng a Topa na thupha hong pia ta hen. Amen.